Saudara, kullu nafsin dzaiqatul maut. Nikmat yang banyak. Cuman, nikmat tu, ibu bapak, nyo bisa babaliak manjadi azab tu. Kalau awak pandai. Pisau tu, kalau awak karajo di dapua, ndak bapisau kan payah. Wak ka karajo, wak ka maubek kantang, wak ka manyaik bawang, tapi ndak ado nan pisau. Ado pisau tajam lo tu lai, ati sanang dinyo. Jadi pisau tu nikmat, batua nikmat, salasai karajo wak tu. Tapi pisau tu kalau ndak pandai awak pagunoan, nyo bisa lo jadi panyakik ka awak, bisa malukai awak, bisa lo malukai urang lain. Kalau awak ndak pandai mampaguno, takah tu nikmat dari Tuhan. Si Karun tu makonyo tabanam di bumi kan itu. Dia ndak pandai jo nikmat kayo. Si Fir'aun mako dibanaman masuak lauik, dia ndak pandai, yaitunyo mampagunokan nikmat pangkek. Jadi, paguno sadonyo, pandai-pandai awak, ubek. Ubek, supayo nikmat tu jadi nikmat, jadi nikmat, jadi nikmat, jadi nikmat, ndak barubah, ndak jadi azab tu. Tigo, partamo, fasalli. Sumbayang. Kok kayo sudah kayo bana. Kok nan jaleh sumbayang limo wakatu. Jadi, kalau urang kayo, dapek nikmat, indak sumbayang doh. Tu manunggu waktu. Manunggu maledak tu. Ha, tu mako pengajian. Ibu bapak, awak tu bansaik ndak baru, tapi susah jan. Beda kan? Lai babeda di awak siko ko bansaik tu susah. Nyo anok jadi tanyo. Lai babeda bansaik tu susah. Lai. Ah, beda. Jadi beda kalau susah, giliran awak kan. Kalau susah tu, kalau susah tu enak. Susah tu dak susah. Kalau anak memang tu bisa susah awak gitu kan. Kalau bansaik, bansaik pitih. Kan alah tu pada budak awak. Ya, ya, ya. Jadi kalau buliah-buliah mau mangecek, kayo jo susah, namonyo buatan Allah. Kayo jo bansaik buatan Allah. Tapi susah awak buek. Itu caro syariat. Apokoh urang kalau kayo ndak susah? Kadang tambah kayo, tambah susah. Jadi kecek bansaik ko susah, urang kayo susah. Apokoh satiok urang bansaik susah? Alun tantu lai. Nyo memang nyo ndak kayo, tapi nyo kan ado barang. Tiok tahun tambah anak ciek, tiok tahun tambah anak ciek. Kan nambah-nambah ni. Ndak ado nyo. Urang kayo bacakak, urang bansaik damai. Ah, tu mako jan kecekan kalau bansaik tu susah, jan salah waktu. Sabab kalau manyabuik susah, wak, urang kayo banyak tu susah. Nah, akhirnyo batanyo ka ko, Bapak Ibu, kalau pitih awak ado sajuta, ilang 50.000, di ma awak pindah? Ya, jalan lah tu. Kalau pitih awak sajuta, ilang 50, di ma awak kana? Ah, akan awak yang susah. Baa kok dari ilang awak kana? Malah tingga banyak itu mah. Ah, itu awak tu baa lah manyabuik ni. Awak tu ndak sombong doh. Lah dicari, ndak sombong doh. Ah, berarti ndak sakik ati. Iko sampai 2.000 malam batangga lo, ndak rumah lah. Ah, itu. Awak tu egois bana. Nan banyak ditingga Tuhan dari pikiran aja. Ni sanyinek nan ilang tu juo nan kana. Awak tu, manga namo dia? Itu tu namonyo awak mamojokan Tuhan. Itu mamojokan. Mamojokan tu, itu magiah malu Tuhan. Ado urang tu awak pamalu dari Nabi, atau mamojokan. Jadi, takah itu ka awak, pangana awak, 950 dia tinggal kecek Tuhan, 50 dia ambiaknyo. Ado urang yang kata. Satu tu. Nah, awak labiah suko maminjam. Kalau tagak pikiran apa? Pak, Bu, kalau tagak pikiran apa? Ah, nah kalau awak cari, nah semua mungkin nak cari awak, Pak. Kalau tiga kan banyak, cerah, Pak. Lalu susah, Pak. Itulah yang dipanggil manusia ko. Nyo ndak nyo banyak tu dikanai ko. Nyo ndak dikanai ko, nan hilang nan saketek tu nan dikanai. Ya tu. Karano nyo ingin mamilih susah. Nah, kini jan susah-susah doh. Liau mua awak ingin jadi kayo kini, kini ko juo lemah. Lai, kayo awak dari sajak mangaji kini, wak, sampai awak mati, lai nan awak kayo. Tak barami dengan awak. Ini susah ya, Pak. Iyo ndak tu? Nah, soalnya kayo tu murah. Ndak duit payah kayo. Baa caronyo, Sayyidina Ali, salah Sayyidina Ali. Kalau ingin kayo, wah, itu caronyo adolah jan banyak kandak lah. Lah kayo. Jan banyak, kalau ndak banyak, ya, misalkan awak pitih awak 10 ribu tu, jan dibali barang nan 15 ribu, awak ndak nio tu. Awak nio barang nan 8 ribu, nan pokoknyo nan bisa awak bali. Kalau ndak ado awak pitih pambali tu, awak ndak nio tu. Kok ado awak pitih pambali, caliak dulu, paralu ndak? Kok paralu, awak bali. Itu, kok ndak paralu, ndak awak bali. Kalau ndak ado pitih, ndak awak ndak bapikia ndak nak bali tu. Lah kayo. Urang bansaik ko kan urang banyak kandak. Jadi urang kayo, ndak itu, ndak itu, ndak itu, ndak itu, tu urang bansaik. Sebab bakandak, kalau bakandak, ndak bansaik. Urang kalau ndak bakandak lai, berarti lah kayo itu. Ndak paralu lai, ndak butuh itu. Mangko. Ha. Nan kini ko baik kabanyakan nampak dari urang. Oh, duo aja nyo. Sonang mancari urang nan susah, susah. Ha. Ha. Berarti kaya miskin buatan Allah, susah pilihan sendiri. Awak ndak susah. Nah, lah kayo? Lah kayo tu? Tahu tak ni? Jan banyak keinginan. Awak apo tadi? Kalau ndak ado pitih untuak mambalinyo, awak ndak nio itu. Oh, ndak. Nio tu jo dek, buek kini jo dek, SK digadaian, sudah tu lah. Mati. Selesai. Kalau awak nio, ukua kamampuan awak. Kalau ndak ado, pentiang, baru awak bali. Kalau ndak ado, awak ndak nak bali dah. Lah kayo tu. Tu lah kayo. Walaupun dicaliak urang banyak, nyo bansaik. Pasal, pasal. Jadi, nikmat kalau banyak, kalau ndak sumbayang, Pak, itu namonyo manunggu kehancuran. Jadi, upayo apo? Solat. Kenapa? Karena urang kalau lah solat, insya Allah, terus berzikir kepada Allah, terus dengan Allah, hati akan menjadi tentram. Pertanyaan, bara lamo sumbayang awak sahari samalam? Bara? Angin lalu sampai-sampai tahu manjawab ko. Ah, bara? Awak sumbayang tu sahari samalam ndak buliah kurang 24 jam. Eh, kalau 24 jam tu sumbayang tarawih, iyo. Kalau indak, kanai. Kan di dalam Al-Quran tu, surah Al-Ma'arij tu, kita, manusia ko dapek panyakik namonyo panyakik halu'a. A panyakik halu'a ko? Panyakik halu'a adolah kalau nyo tibo manggaleh, kalau ndak jua bali, panik. Kalau galeh bauntuang, pilik. Tu namonyo. Ma nan elok tu, Pak? Kalau nyo rugi, panik, balabo, pilik, dak ado elok ciek lai. Kalau dia, kalau nyo kanai panyakik haluah, panyababnyo apo? Kalau sumbayangnyo limo wakatu. Jawab limo wakatu tu, tu nyo rukuk tagak. Nan ati salalu kapado Allah Taala, indak buliah kurang daripado 24 jam. Urang indak takanai adalah urang yang sumbayang taruih, alladzina hum fi shalatihim daimun. Urang yang taruih hatinyo berzikir kapado Allah. Ah, itu pun nak takanai panyakik tu. Limo wakatu tu taruih. Pas wajib tu. Nan zikirnyo pun nan paralu ditingkekkan. Nan kaduo, nan urang nan ka salalu nikmat jadi nikmat, li rabbika, ikhlas. Ikhlas. Jadi urang kalau ikhlas, iduiknyo nikmat nyo. Urang kalau ndak ikhlas, tasiso nyo. Anak awak disuruah manyapu patah sapu, patah ni. Awak pakai sapu lah salamo tu, dak patah. Inyo sakali anu pakai sapu, patah ni. Ya tu? Nah, indak ikhlas. Amak-amak, apak-apak, bosku, ma nan barek ameh 5 kilo pado batu satangah kilo? Barek batu. Barek batu. Dari Jawa aja, asunahan ya, kalau barek batu. Batu satangah kilo, cubo geongan suaro latak ni dia. Ha? Batu satangah kilo, cubo latakan. Lai muak makai. Manga tu, dak ado paguno. Ah, cubo ambiak 5 kilo. Lataklah siko agak sakilo, di siko agak sakilo, di siko agak sakian kilo. Lah barek tu, Mak, ndak ado barang lah suahnyo sanang. Jadi, barang ko kalau katuju, ringan. Barang ko kalau ndak katuju, walaupun satangah kilo, barek. Jadi, nan mambuek barek ringan ko bukan ukurannyo tu doh, ati awak nan ka mamakai. Nah, barek batu satangah kilo. Kalau menurut awak kan barek ameh tu. Tapi ati sanang, kan bagaimana, Pak? Jadi, ikhlas tu kalau katuju, sanang, dak ado barek-barek tu, eh. Jadi, sabarek-barek karajo jadi ringan kalau ikhlas, Pak. Saringan-ringan karajo jadi barek kalau awak dak mako kalau urang ikhlas, iduiknyo nyaman, nikmat. Nan tarakhir, wan har. Apo? Wan har. Kalau ingin nikmat iduik, wan har. Wan har kan caro umum, pamurah. Caro kini, berkorban. Baru orang yang membahagiakan orang lain, ya, orang yang membahagiakan orang lain, Allah akan manyadiokan urang lain nan ka mambahagiakan. Jadi, kalau awak berbagi, Allah cari lo urang ka bagi awak. Kalau awak pamurah, Allah cari lo urang lain nan untuak manolong awak. Ibu bapak kaum muslimin dan kaum muslimat. Jadi, itulah kiro-kiro anu, ado terkait di bulan anu, apo? Di bulan Zulhijjah, amalan-amalan yang kita amalkan, di antaronyo kok bisa awak haji, haji awak. Kok ndak bisa haji, ado pahalo nan saimbang jo haji tu. Sumbayang limo wakatu dari rumah awak kamari, tu samo jo haji. Tiok sudah sumbayang, awak barzikir, tu lah samo jo haji. Kan ado dulu urang mah, sudah tabang, kan? Nan bedo cuma, "Assalam," kecek imam. "Assalam," kan? Onda di koleh tu, bilo salam, kan? Dulu kan imam. Pamaliah urang. Kaduo, kau baik-baik, ibu bapak, nilai samo jo haji. Umrah di bulan Ramadan, nilai samo jo haji. Mangaji di kini di musajik, nilai samo jo haji. Yang kemudian yang paling banyak haji awak dulu, katiko awak sudah sumbayang subuh, sumbayang subuh awak berjamaah, wirid-wirid, berdoa, baca Quran, dengan pengajian, segala macam lah, sampai amak tabik matoari. Tungguan sabanta, nyo pas tabik tu kan buliah nyo. Tungguan sabanta agak 10 minik, namonyo sunat isyraq. Sumbayang sunat duo rakaat. Ah, kalau 20 minik kemudian atau 25 minik kemudian, tu namonyo sumbayang duha. Nah, sia yang makan seperti itu, ya, sajak sumbayang subuah tadi, taruih nyo tunggu matoari tabik, yang banyak saketek baru tunggu matoari tabik tu. Misalnyo kini matoari tabik 6.20 lah. Kalau di sini berapa? Ndak ada ya? Mana tu tak tertulis? Oh. Ah, berapa? Taruh 6.20 lah. Ah, ya, jadi 6.30 lah. Sumbayang sunat isyraq, usalli sunnatal isyraqi. Isyraq tu matoari mulai naiak atau mulai panas. Duo rakaat karano Allah Taala. Lah, apo pahalonyo? Pahalonyo dari Allah Taala tigo kali haji, tigo kali umrah sempurna. 6.20. 6.20. Usalli sunnatal isyraqi rak'ataini lillahi ta'ala. Yo, beda pendapat lah. Ado ulama yang kacian, dak ado sunat isyraq tu. Ado ulama kacian ado sunat isyraq. Ni isyraq ko subuah, ni isyraq ko duha. Ado yang kacian tu, dan ado juo ulama yang kacian isyraq ko tersendiri. Ado juo ulama yang isyraq ko sumbayang duha. Ado yang jadi begini ko dibuek bapahalo. Tambah banyak, tambah rancak, tu sajo lah. Indak masalah, indak mambuek, indak lucu lah. Lah, apo pahalonyo tadi? Tigo kali haji. Jadi, kalau takah itu, barangkali awak haji dalam sano, dalam sehari samalam. Pahala haji, kan? Tapi, walaupun mangecek takah itu, ndak buliah minta piti lai. Dia minta piti, dia kan haji, lah. Salah, lah, dia tu. Pahalo, kan? Lah, sumbayang jamaah limo kali, lah limo kali nilai haji awak tu. Babuek baiak ka ibu bapak, kok iduik caro iduik, kok mati caro mati, kok didoaan lah, kok disadakahan lah, kok iduik nyo kok dibiayai lah. Taruih ciek sahari, lah anam. Itu. Kemudian lah sumbayang isyraq tadi, tigo kali haji tu lah, alah sambilan. Sudah tu, bazikir satiok sudah sumbayang. Alah limo tu, limo wakatu mah, lah limo. Bararti paliang kurang awak haji, pahalo haji dapek sahari samalam 14 kali. Kalau awak mambuek, kalau indak, indak doh. Jadi, sabananyo murah. Murah. Nah, murah. Pokoknyo awak lai amuah mambuek. Itulah haji. Udah awak disuruah jo ka 2 hari ko, 10 hari ko, bisuak mulai. 10 hari partamo bulan Zulhijjah tu, ibadah sangaik disukai, katuju dek Allah Taala. Makonyo awak pabanyak. Ado nan pabanyak puaso. Baru puaso nan ado kan, dia mamiliah puaso 10 hari tadi. Puaso 10 hari tadi. 9 hari tadi. Bisuak mulai. Ha? Yang muak. Jadi, yang muak tu je lah. Kecek Allah, kecek Allah Taala dari surga, ambo mambalasi. Kalau puaso tu khusus. Urang puaso jujur, Pak. Kalau batua-batua puaso, jujur. Iyolah, urang kalau batua-batua puaso, tak ado urang jujur. Sabab, Pak, kalau inyo nak nyo puaso, sadang babuek aja lalu, lalu ka sataguah. Kan tak tahu urang sabuah. Murah mambantah. Tapi kalau puaso, inyo jujur, itu tak ada. Mako nilai puaso tinggi. Ibu bapak, kalau awak puaso di ari ma sajo, salain ari talarang, awak dimaduak puaso, pahalonyo apo? Allah jauahkan awak dari narako 70 tahun parjalanan. Bara jarak awak dari narako? 70 tahun parjalanan. Kalau puaso sahari, Pak, 70 tahun parjalanan. Sahari parjalanan bara? 90 kilo. Nyo ukuran unto, 90 kilo sahari, Pak. Itu 70 tahun. Kalau sabulan, bara? Kali tigo, 2700. Kali satahun, 32.400 kilo. Kali 70 tahun, pacah lah tu. 2.268.000 kilo, Pak. 2.268.000 kilo jauah awak dari narako kalau awak puaso sahari. Sadangkan Indonesia ko luasnyo atau panjangnyo 7.000 kilo Indonesia, Pak. Dari Sabang sampai Merauke, 7.000 kilo. Iko jauah dari narako 2.268.000 kilo. Sahari poso. Jadi, kalau di ateh dunia bumi ko, kalau di dunia urang ko, kalau jarak bumi dari pangka sampai ka ujuang, jaraknyo ado 100.000 kilo, bararti barangkali itu tu 22 kali. Baliak-baliak dari bumi ko, bumi pangka, ujuang, pangka, ujuang. 22 kali awak baliak-baliak dari bumi ko, panjangnyo. Asa jauah tu lah awak dari narako, pendek jauah sangaik awak dari narako, kalau awak puaso sahari. Ayat tu, ndak disabuik hari tu, hari biaso tu, Pak. Apalagi di bulan Zul, rugi awak, rugi. Ibu ado punyo ameh? Ndak ado punyo ameh. Ndak minta, jangan. Takuik bana. Ndak ado punyo ameh. Kini ameh sajuta, awak bali ameh dulu sajuta, sameh. Dapek informasi. Ah, informasi nan dapek, baso ameh jangko 10 ari ko haragonyo 5 juta. Ari ka-11, baliak haragonyo sajuta baliak. Ari takana. Awak baliak sajuta. Kini 10